Na money be fine bobo. Hey, leave am o. Some people dey owe me o. No say no, no. Ah, wow. Wait, na my show be this. I suppose cry, but I'm not with my emotions. Wow. For this show to full like this, e mean say I no be fool at 40. Oh God. You know say when you don make am before 40, na im be life begins at 40. When you never make am till you reach 40, na im be a fool at, who art thou? Dr. Fish, hey God. Na fish money e dey spend, so fish, fish, catfish. Catfish flew all the way from Jos for this show. Thank you, sir. Bless you. Thank you. See, wow, na me fine like this. Bros Amaju, this is sexy. I sweet. Ah! I collect this jacket. They tell me say if I just enter, they will remove am. Yeah, e come be like say I humble. Ah! Is it 2010? Yes. I go number 10, Okocha Club, that year. As I wan enter, na they bounce me. The way they take bounce me, e no be like bouncing. You know that waka when you wan enter, the bouncer will just do you like this. Na so I follow the hand. Bros Bobby, no be joke o. Blessed memory, I went with Lin Chong that year. Yes. As they bounce me, wetin pain me? I dey there, the bouncer no dey talk. Who me and I go don enter. After 5 minutes, na he come back. Na he say, "Wetin you dey do for outside?" I say, "They no allow me o." Na him Lin Chong go meet the bouncer. I no hear wetin they talk. He just do like this for him ear. My guy look me. Now I hear am say na true. Ah. Now my guy come meet me. I say, "Why, wetin he talk?" He say, "You no dress well." Na me and am from house come o. People wey say I too like dressing, I wan tell una the story. People say I too like cars. Na the story una wan hear today o. Now I say, ah. When he talk that word, I come look myself. True, true. I no dress well. Now I say, wetin go happen now? Now I say, wetin go dey? You go dey with that aboki, eh? Ma just go inside, see who men wey dey. Now I come go where my mate dey. I come dey with the aboki. Make no be like say I dey waste time. I come order two Indomie, two egg. Na me come later gain, because when we dey go back house, he come dey say he dey hungry, but I don eat. Now let's start the show properly. DJ, wait. Any man that pay his dues, men will pay your bills. Listen to me. Everything you are scared of is on the other side of fear. I did a podcast. People start to dey call me. Gbenga Adeyinka, you call me now. Call me. I want am. See am now. He said, "No, the soccer, your podcast was beautiful. You did well, but you're not supposed to call names." I said, "That's the problem we are facing. Evil prevail because good people refuse to talk." Na I tell am say, no talk this thing again, or else I'll do part two, call your name. See why I be fearless. I no dey fear anybody. If I fit talk to God, who art thou? Mula! That podcast got to Ghana. One man saw that podcast. He said, "No, you are too funny not to dey get sponsor. Even though I get bad attitude, I funny. You can't have it all." This young man said, "Destalker, you good. Dem no dey sponsor you?" I say, "No." He say, "How much e go cost you to do show?" We dey joke o. All this while I was still chatting with him. Like say our 2 days jobless, we just dey busy. That time I no know him be. Na I say 120 million. Na he say to do Eko Hotel? I say yes. He say send your account. I never still believe o. This man first send me 23,400,000. First, to make me believe say he mean am. I never still mean am o. He send another one, 30 million. He send another one, 40 million. Na I come send am message say, "I no dey do man o." DJ Wayne. Is a nation. That person flew into Nigeria from Ghana since on the 13th of this month, waiting for this show to happen. But please, I want a resounding round of applause for Sir Adult Nation! In this life, I will tell you for free, there are people you want to take to the top, don't want to see you at the top. Regular can understand poverty joke. Now, can I introduce myself? Let's start the show. Full names. Oghene Kokoya, Oghene Brurien, Onaimbe Desmond. They call me the comedy catalyst, the Otota one of Nigerian comedy. Inumidun one of Adeshope Kingdom. The other Ben Koye say one. Ego na Kpomu one. Udu Bleni one. Listen to by Bet. I be comedian and I funny. Today we'll be discussing a topic. Ama, you know say Warri again dey come October 4th, abi? So I go do the joke half half. Continue for. Listen. Na me dey anchor am o, 9 hours for stage. Yeah, anybody wey dey here knows how funny, so no need to impress them. Just play one of my show for YouTube, make dem dey watch. Ah! First of all, this attire was made by a friend, a very wonderful guy, good guy, Izora Lifestyle. Izora Lifestyle, where you are? Izora, where you dey? You dey backstage, dey back. Please, a round of applause for, na free. Na free. Almost everything na free. That's the level I've gotten to now. We don't stress. All right? Now, I want to start properly. My papa say, na who dey get police case dey know when dem dey renovate police station. I'll tell you for free. Special, special, special. Alpha, we dey all right? This table, you dey okay? You know the matter o. Whether I call, you no call, una go pay o. How much you know how we dey do am o? If you give person table, if e no come, e dey owe you, abi? E dey owe you, abi? When I video the table, say nobody sit down, comot there, now e go be like say dem sit down. Video the table. You go video special. Yes, na be witness. Ali Baba say, sit down, dey calculate all the table. All of them are complimentary o. Are you serious? I'm joking o. Life too sweet o. Na for who hold? No be who dey hold people. To make money for this Lagos dey very easy. Mula, I see you. I don't know. Na so I go dey call your name o. You too good o. Jesus. Na kill us, I meet am o, sir. Na Shola tell me say go meet the guy, don high. If he high, you know the price. I say, hey. Person wey no know me o. I just say, sir, my show na on Sunday o. He say, hey, true true, he don high. How much? You know say club, you know how club. How much? I say, 10K. Give me. I give am for 5 million naira table. He transfer am. I say, ah, ah. I come dey fear. Make he find out. I come dey deal with am. Make e no be like say I dupe am. Till today, he no call me. Na be say he know wetin he do. You know say alcohol, no matter how you high reach, if you wan give person 5,000, you no fit give am five five o. He go even give you four five. You go say no complete, say, it is how high. Eko Hotel. Now I don sold out. Now Eko Hotel. Eko Hotel, yeah. Eh? Everybody go make am. Na just time different. Get patient. If your patient finish, try endurance. No be Bobby wey I dey watch for TV. No be dey watch me so. They dey wait. Bobby, 9 years ago, if they say you go sit down and watch me, you go believe. Video am, ma help am. Video am. I don't care. Hey! I care who you are. Listen, now this my DJ go put me for problem o. He said, I don't care who you are. I know wetin I take beg you before you come o. I just thought that he made a thing say I really dey fearless. I got the power. Baba, I no get anything. Ah! Life too sweet. Ah! See show now, sold out. See VIP. Normally, I suppose refund una money to una. No joke. People from abroad, somebody go just send me 2 million. Use the 2 million, do giveaway for regular. Do 2 million, 5 million, 1 million. Just share ticket. And my idiot media, see they sell online. I'm sorry, guys. We'll do this again next year. Life too sweet. To make am for this Lagos dey very easy. Just learn how to convince people. If you no fit convince them, confuse them. Yes. To sell everything. Easy. No be here they sell dog give my friend for traffic. Dog, dog, dog. 2 years now, dog never bark. We carry dog go meet vet. They say na deaf and dumb. Now they wonder all those girls wey dey sell sexual enhancer. Listen to me. If God program you for 2 minutes, stay like that. Na mindset, na mindset. Wetin make you dey come? Na excitement. Think of problem. Make the girl ask you, "Is your mind here?" Now make all these sexual enhancer people, they dey sell, buy house everywhere. Because women, they dey buy sweetener, tightener. Men, enlarger. So, as they tight, men dey enlarge. Oba White, I see you. Thank you, sir. As I go dey talk, dey appreciate una once so because time no really dey to appreciate all of una together. Ah, adult, you try your millions. Say man no refund am. Abi you hide that day when you say, "No, give me back"? No be Warri one guy, Kingmaker, meet me. He said, when I come Warri again last year, now he meet me. He said, "Soccer, I've been watching you over the years. You are funny. I want to take you out." Ah, ah. Man. take me out?" I said, "Okay, to where?" At least I wan hear hotel. Kingmaker, where you dey? Anybody want talk in dey here? Na so, na e carry me go Dacoco Boutique for Warri. He say, "Make I pick." I dey pick. Him dey pick, give me. Go say, "You like this one?" Go try am for me. I go hold am. E hold me o, fearless o. Na so e just dey throw things for me. I dey pack, I dey pack. He go say, "You like this one?" I say, "I see am o, but the money." He say, "Take am." We finish. As I pay, he come carry am. Say, "Man, no worry, he go help me." Kingmaker. As we reach my hotel, na he say, "Make I give am account number." Say 500K. Na he say, "We go see later in the night." Make no be like say I dey ungrateful, because appreciation is the application for more. Na I go see am for Born Hotel. As I reach there, tie towel. You know say hotel where party dey quick take place, no dey get chair. Na he throw me towel. I say, "Wait," he say, "Make I baff." I first no understand. First sit down for the bed. He come sit down near me. Come dey comot dirty from my hair when I no dey. I just keep quiet. I go come dey shift. Na that I know wetin girls dey pass through. I go shift, e go shift. Na I come reach the edge of the bed. No escape route. Because with him body, stand up, make dem see you now. Eh? Camera here, carry him face. Yes, Kingmaker. From Warri o. Come dey say, "I know say I sexy." Me know who I be. This face. Now I need to play along. Na I tell am say, "You too." As e dey touch my hair, I dey touch e baby. Because I know say if I dey violent, e fit rape me. I come dey touch e baby. Na I say, "When I saw you, the first day I saw you, I know you are a nice guy." Na I do am. Na I say, "But you should have told me now. You know, my period started yesterday." He say, "Oh!" Na I say, "Oh, how long my own dey dey?" I say, "4 days." I come give am 2 days, make e dry. Na I tell the idiot, na I say, "So we'll see a week from now, right?" I say, "Yes." Till now. Na make I call this show, no be say e really love me o. But anyhow, you don buy ticket, you don buy ticket. As e land, e tell me say, "Where I lodge?" I say, "I no lodge, I dey my car." Life too sweet o. Igalo, God bless you. God bless you. Anybody wey I call, you know, I go dey appreciate am. God bless you. Yes. 7 years ago, I was telling my team that my calling start at 40. So anything wey I dey do since, I dey play. Na now the calling start. All right? So this show, Sir Adult, I no like you. See all these men, nobody prize me, they pay. Come add everything wey they pay, join the wetin you give me, I don make am. Instead, God bless you. Na man you be. Go just waka like who dey stay with person. Multiple landlord, na dey there so. Madam, God bless you for allowing him to be who he is. God bless you. Who again? That's why I go dey praise people. Becky London. Thanks for all you do. Mune. Mune. You no buy table. Dem say a thief cometh through the window. How you take enter this show? Jesus. You shall be, you call me. You call me now, I wan collect money, you come call me, I no pick. Mune, do the transfer. I dey your beneficiary. Moody Africa, God bless you. Moody, Moody. God bless you, sir. Mingo. Correct. Young guy. You know, I remember I say, yeah, I say, Okobiro. Now let's start properly. Life too sweet o. No go poor o. E get why o. E get somebody wey I dey see now. Bouncers go carry the guy comot. Call two bouncers for me. Yes. I want to use to set example. Where dem dey? Na one person collect table for my show. I call and call. I put me for do not disturb. Who dey laugh? Oh, ma for call your name. You no buy table now. Igalo Joe ask, you free today? Say yes. Say come on, dey go show.